Yesaya ƒe agbalẽ ta blaade-vɔ-etɔ̃lia. Mawu ƒe hlɔ̃biabia kple ɖeɖe ƒe ŋkeke. Ame kae nye esi gbɔna tso Bozra le Edom, eye aŋɔ dzĩ ƒo eƒe awuwo? Ame kae nye esi ɖo atsyɔ̃, eye wòle zɔzɔm le eƒe ŋusẽ triakɔ me? Nyee le nu ƒom le dzɔdzɔenyenye me, ŋusẽ le asinye be maɖe ame. Nu ka ta wò awuwo biã abe ame si le wain fiam la tɔwo ene? Nye ɖekae fia wain le wainfiaƒe; ame aɖeke metso dukɔwo dome va kpe ɖe ŋunye o. Mefanya wo le nye dziku me, eye menya avuzi le wo dzi le nye dɔmedzoe helĩhelĩ la me. Woƒe ʋue hlẽ ɖe nye awuwo me, eye woƒe ʋu ƒo nu siwo medo, elabena hlɔ̃biaŋkeke le nye dzi me, eye nye ɖeɖe ƒe ƒe la va ɖo. Metsa ŋku, ke ame aɖeke meli ana kpekpeɖeŋu o. Nye mo wɔ yaa be ame aɖeke meva na kpekpeɖeŋu o. Tete nye ŋutɔ nye abɔ xɔ nam, eye nye dɔmedzoe lém ɖe te. Mefanya dukɔwo le nye dziku me, le nye dɔmedzoe helĩhelĩ la me. Mena womu aha, eye metrɔ woƒe ʋu kɔ ɖe anyigba. Maɖe gbeƒã Yehowa ƒe dɔmenyo, Yehowa ƒe nu siwo wòwɔ na mí, esiwo ta wòle be woakafui ɖo. Ɛ̃, kpe ɖe nu nyui siwo katã wòwɔ na Israel ƒe aƒe la ŋu. Le eƒe nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyo gbogboawo ta la, egblɔ be, “Vavã, nye amewoe wonye, viŋutsu siwo meda alakpa nam o, eya ta wòzu woƒe Ɖela.” Eya hã xaxa le woƒe xaxawo katã me, eye mawudɔla si dzi wòwɔa dɔ tonae la ɖe wo. Eɖe wo le eƒe lɔlɔ̃ kple nublanuikpɔkpɔ ta. Efɔ wo ɖe dzi, eye wòtsɔ wo le blemaŋkekewo katã me, gake wodze aglã hedo dziku na eƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eya ta wòtrɔ ɖe wo ŋu hezu futɔ na wo, eye eya ŋutɔ wɔ aʋa kpli wo. Tete eƒe dukɔ la ɖo ŋku blemaŋkekeawo dzi, Mose kple eƒe amewo ƒe ŋkekewo hebia be afi ka ame si nye eƒe alẽhawo ƒe kplɔla, si kplɔ wo tso atsiaƒu me la le? Afi ka ame si dɔ eƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ɖe wo dome, ame si dɔ eƒe ŋutikɔkɔe ƒe alɔ ƒe ŋusẽ be wòanɔ Mose ƒe nuɖusime la le? Afi ka ame si ma tsiwo le wo ŋgɔ be eƒe ŋkɔ nanyɔ tegbee, eye wòkplɔ wo to gogloƒe la le. Abe sɔ si le gbadzaƒe ene la, womekli nu o. Abe nyi si wokplɔ yina ɖe gbeɖuƒe ene la, Yehowa ƒe Gbɔgbɔ na wogbɔ ɖe eme. Aleae nèkplɔ wò dukɔ lae, be nàde bubu ŋkɔ ɖokuiwò ŋu. Bi kɔ tso dziƒo, eye nàkpɔ nu tso wò ŋutikɔkɔefiazikpui kɔkɔ la dzi. Afi ka wò ŋuʋaʋã kple ŋusẽ la le? Woɣla wò bɔbɔenyenye kple wò dɔmetɔtrɔ ɖe mí, gake wòe nye mía Fofo. Togbɔ be Abraham menya mí alo Israel nayi si dze ge mí o hã la, wò, O Yehowae nye mía Fofo. Mía Ɖela tso gbe aɖe gbe kee nye wò ŋkɔ. O Yehowa, nu ka ta nèna míetra tso wò mɔwo dzi hesẽ míaƒe dziwo me be míede bubu ŋuwò o? Gatrɔ va le wò dɔla siwo nye to siwo nye wò domenyinuwo la ta. Ɣeyiɣi kpui aɖe koe wò teƒe kɔkɔe la nɔ wò amewo ƒe asi me, ke azɔ la, míaƒe futɔwo nya avuzi le wò kɔkɔeƒe la dzi. Tɔwòwoe míenye tso blema ke, gake woawo la, mèɖu fia ɖe wo dzi kpɔ o, eye womeyɔ wò ŋkɔ hã ɖe wo ŋu kpɔ o.